siab tau no, kaj siab txaj nkauj tawm siab, peb tuaj txoj kev thawv tshaj plaws li. Ub, tso cas hav liaj no los saib. Peb tuaj mus thaij puag tim hav liaj. Nplej fab fab, teb chaws no nplej fab fab lawm, pem Xeev Khuam na yom koj txiv yom. Pem Xeev Khuam ces nplej du du zoo nkauj, teb chaws no nplej fab fab. Mus txog puag tom tsev tom tias tseem les no thiab tsis yog. Lawv tej vaj tsev zoo kawg rooj teb no. ທາງເຂົ້າສວນອາຫານປາວີນາ puag tom ub 200 mev. Peb mus thaij puag tod. Hav nplej ntsuab xiab. Hav nplej ntsuab xiab. Kho siab kawg. No, tsoo no thooj los. Muab koj lub tsheb heev yom. Hav nplej ntsuab xiab kho siab zim lawm. Ub, cas twb ntaus nplej yom, twb ntaus nplej tag ib pawg nrad ne yom. Cov quav nyab nrad ne los tsis yog na. Tom koj nkhaus ib yam ne, kuv tsis nkag siab lawm ua nkhaus koj. Txawv txawv yom. Ub, tom ub tod. Xoom lab mev tas li. Xoom lab mev tas li ntshe lam hais. No tuaj caij Kaj Siab mus thaij puag tom, thaij txoj nkauj qeeb. Kaj Siab thaij koj cov kom tag nrho tom no peb mam los, yog nkawd tsis tau tuaj yom. Tom no nws muaj ntau mus, kuv yog Nuj tau tuaj dua Nuj. Tsis tau tuaj los. Thaij cov nkauj kho siab ces twb muaj lab qho thiab ces thaij ob peb lim xib, ob peb lim xib yom. Ces mam coj mus txiav xyov lab qho xwb. Ces ntshe peb thaij Kaj Siab cov tag ntshe nkawd yuav tuaj ho yog ntawd. Puas yog? Puas yog txog ntawd? Lub twg? Lub hauv no. Ub, nyob tsis tas los no kuv pom tso nkauj heev. Lub hauv no ob tsob phaub heev. Puag tom koj, puag tom cov paib puag tom koj. Puag tom qab ntuj mas ntsuab xiab zoo nkauj tshaj plaws. Ntuj zoo nkauj, qab ntuj ntsuab xiab. Tim cov tsev dab pog tim no. Xuam Pab Vib Naj. Peb lub tsev nyob puag tim, peb lub tsev. Peb lub tsev, peb nyob puag tim koog ntoo loj loj tim, muaj ib lub tsev xiav xiav puag pem no na. Nyob tim koog ntoo loj loj. Peb lub tsev thaum ub peb nyob na. Peb lub zos nyob tim. Thaum kuv los yuav lab ces nyob tim. Nyob kiag ntawm qhov puag ta dab laug ntawd nyob ntawm tom tej zog pem ntawd tid ze. Sib yuav tau 9 xyoo twb lawm 10 xyoo, txog lub 12 hlis xyoo no yog lawm kiag 10 xyoo. Cas txog dab laug muaj ntau yam kawg sav. Yuav qhib. Sib yuav tau 10 xyoo twb muaj ub muaj no thiab, muaj twb me nyuam muaj ub muaj no thiab mas. Ab nib lem, Pab Vib Naj. Nce tsheb qhov twg? Tej zaum tus tsob khoom ntawd yog lub tsev no ntag yom, tsev zoo ntag yom. Qhov no mas qhov kuv pom Kaj Siab Looj nkawd tuaj thaij na. Cov tid yog cov chaw zaum noj mov sav yom. Zoo nkauj tshaj. Kaj Siab thaij cov xyoob no ces ho thaij kom plawv dej tod. Ces thaij saum choj hauv plawv dej. Kaj Siab thaij hauv plawv dej, ua los dej thaij. Ua los dej thaij los laiv. Thaij kiag no ces tag nrho cov nkauj no xwb yom Nuj yom. Ntau mus mus no yom. Ntau mus kawg li. Ne ntawm tej chaw nyiam yau ua si ntawd los zoo nkauj os. Thaij kiag ntawm tsob ntoo no los yeej zoo nkauj li Kaj Siab. Cov ntoo no los yeej zoo nkauj li os. Lawv pib ua hauj lwm los. Ub, zoo nkauj xwb. Txog kiag los. Kaj Siab tshaj plaws cov chaw zoo nkauj na. Ces twb ua ntej los tau. Lub sab daim teb ntej tau. Lub sab daim teb ntej tau. Ua, yog qhov txog tsis noj khoom ne. Twb tsis tau ua hauj lwm li na. Maj maj noj khoom ne. Koj txiv qhib qhov rooj no Nuj nkawd. Tag ntua los chaw ua si zoo nkauj tshaj. Vam thiab cia siab tias kaj ntug tag kis mus. Hoob nab tuaj tod. Tuaj txog kiag lawm, peb qab coj peb tus muaj koob no tuaj. Tsij hloov khaub ncaws, tsij hloov khaub ncaws koj mam tawm los. Yog thaij nkauj los zoo nkauj tshaj plaws li os lawm. Thaij nkauj puag tom plawv no. Ub, zoo nkauj tiag tiag. Lawv mas ua tau tham mas xaj. Zoo nkauj tshaj plaws li. Xyov lawv mus xyaum qhov twg los los tej no. Ub, cov no yog hlau los yog maib av na? Koj txiv, tus choj no yog hlau los yog maib av na? Xav tias ntshe maib av xwb no, yog maib av ces ntshe kuv ces tau luag li os. Sab tim no ces nws muaj cov me nyuam tsev noj mov zaum ua si. Sab tim no ces yog cov chaw ub zoo nkauj tiag tiag, sab tim no ces zoo kiag pem Meej Fwm. Yog leej twg tsis tau pom dua ces yeej xav tias yog pem Meej Fwm, qhab hnub ib kuv pom Kaj Siab Looj nkawd thaij nkauj kuv twb xav tias ntshe nkawd thaij pem Meej Fwm. Zoo nkauj tshaj plaws li os. Kaj Siab zoo nkauj tiag li os. Yom, nyob tau Kaj Siab yom. Yog kuv nyob Vias ntshe kuv tuaj no tas li. Tab tom thaij Kaj Siab txoj nkauj ub tshav ntuj kub dhau. Nyob mas peb mus nyob kiag lub tim koj los tau koj txiv. Peb nyob lub chaw xaj ob kho dej los haus. Thi suj los? Koj txiv, sab tim cov tuj koj puas muaj thi suj? Yog tsis muaj ces khiav mus nqa tom tsev. Noog puas muaj tso. Mi thi suj npaum no. Xav, mi thi suj YouTube li mas. Muaj mi os. Koj txiv, nqa tom tsev xwb. Cov moos yeej pawj. Tsis tau pawj. Cov moos yeej pawj. Xav, cov moos yeej pawj. Tsam no twb coj mus kaum moos, khiav peb nqa ib pob yaj thi suj pem toj Kaj Siab tso ntawd. Maj siab tau mloog Kaj Siab txoj nkauj na. Ua lub rooj ua voob npaim tab sis zoo nkauj tiag ces lawv txawj ua lub ne. Lawv tseem a na mais coj mus kaum moos pawj. Haib xuv Kaj Siab yom. Zoo nkauj tshaj. The Bluetooth device is connected successfully. Nyob ntawm koj, saib koj xav li qhov chaw no koj nyiam thaij txoj twg. Txoj no, tsis yog. Tsis yog yom. Ib leeg thaij koj taug tus choj no ib leeg kho siab. Maj siab tau mloog Kaj Siab txoj nkauj na, yuav tawm saib no los. Peb tuaj thaij qhov chaw zoo nkauj. ສວນອາຫານປາວິນນາ ເຂົ້າປຸ້ນແຈ່ວຂີງ. Tshav kub dhau. Los txawj ua chaw zoo nkauj tiag tiag li los. Sab tim no thiab tseem pais ntawd sab tod ces liaj nyob kiag sab tod lawm. Zoo nkauj tshaj plaws. Cov dej no los ntsuab xiab xwb, pas dej ntsuab xiab no lawv tso tshuaj ces yog cas, ces yog lawv tso xim li. Tshav ntuj kub dhau li os koj txiv. Qhov no tod deb tsawv thiab. Yog muaj yus thaij nkauj kho siab muaj nyob hoom tuaj khiav, nyob hoom ya kiag mas zoo nkauj heev. Tau me txiv laus nqa thiab thiab sub tuaj so kiag qhov koj tsam ntub koj daim tiab, tsam pwb koj daim tiab. Txhob tshee, txhob tshee. Ib leeg cas hu nkauj mus koob ze koj, koj tsis tshee. Thaij nkauj, koj siab tau mloog. Tsis, nag hmo kuv mas tshee tshee qhov tu siab dhau. So kiag cov dej ntawd. Koj tshav twb tsis kub hauv ne. Xyov, tau muaj kawg. Pov tseg. Thaij los koj siab tau mloog koj siab txawj nkauj. Haus dej los? Haus dej, dej nab dwj ha. Ib pliag kuv tsis tso koj siab nej saib vim kuv tos nej mam subscribe nej mam saib hauv hais tias seb zoo cas xwb, coj nej mus saib hav ntej. Nej xav pom ces nej tsij npaj tos saib. Cov no muaj chaw pw no hav dej tib si os ntuj, los mas ua zoo nkauj tiag tiag li os. Pw no kov dej. Tus qhov tawj tsis tau tuaj ne. Tawm plaws sab tom no ces hav liaj ntsuab xiab. Ub, lawv nuv ntses tod koj txiv. Nplej ntsuab xiab zoo nkauj tiag tiag. Kho siab zim xwb. Lub caij no ces nplej pib siav, yuav txog peb caug tiag tiag lawm. Lawv txawj ua tej lub xuam a has zoo nkauj kawg nkaus. Qhov no koj tod zoo nkauj. Kuv xav pliag koj siab los hu ib tshav no tau ha. Hu ib tshav hauv no yom. Thaij no puag tod zoo nkauj kawg. Kuv muaj kev cuab si koj txiv. Nyeej npaj paj mas no. No. Ha? Paj los as? Au Pepsi tus neeg kab nab kob mas hais ne. Los no. Los no kiag. Noj qhaub poob na. Qhaub poob cau khim. Au Pepsi tus nyaij los nab kob mas hais ne. Zaum ntawd koj koj txiv. Zaum kiag ntawm koj. Ub, hav tiag tiag, ib pliag peb mam, tsam daj qas, ib pliag peb mam noj cov qhaub poob no rau nej saib na, qhaub poob cau khim. Koj siab nyob puag tim. Koj siab tau mloog koj siab txoj nkauj tshiab na, tu tu siab kawg. Ub, teb chaws no thiaj txoj zoo nkauj tiag li. Ub, koj txiv, lub no tsis muaj qhov zaum a. Lub no tsis muaj qhov ua ib tsam khab seeb na. Ntawd kuj tau. Koj siab nkawd thaij nkauj puag tim. Nej mam tau saib koj siab lub li las hauv koj siab txoj nkauj xwb na. Tias seb tawm los zoo cas. Koj xav tsi? Saib, muaj cov phab no, kov, Au qhaub poob cau khim kuj tau. Xav ces thaij nkawd thaij tag lawm ces peb ham tsis noj kiag. Tam sim no yuav tam npaj los thaij ib txoj nkauj tshiab sab tim no na. Thaij qhov no tod chaw zoo nkauj, tsom koob mas zoo nkauj heev. Tam muaj tsheb no thauj khoom, thauj a has xwb. Lawv ces peb mus kiag tom qab tod. Lawv los kom txhua txhua lub hab ne. Tsaus ntuj ces lawv sau pais cia nruab hnub rov qab coj tuaj rau. Tsam no ces lawv tso cov dej txawv txawv li no. Cov rooj no yog cov rooj neeg coob coob yom. Cov rooj no yog cov qhov qhua loj coob coob yom. Ub, xub sab tim no laj siab tshaj. Tim no cua tuaj ntxiag tom hav nplej tod tuaj. Laj siab ntxiag. Ua cas? Muaj lub qhov tawj no sau nyiaj thiab. Thaij koj, thaij koj. Puas pom zoo nkauj no? Puas tshiab? Zoo siab tias nus los yog ib leeg tag, txawm tsis muaj cas. Peb yuav ntshai sab pem no. Pib hu kiag pais. Los kuv yeej hlub kuv niam kuv txiv neb tshaj, yuav ua txhua yam Seb rov qab los thiab. Txiv neb zoo siab yus los. Ces xav no ntes no thiab ne. Txoj kev no yog txoj kev lawv ua hauj lwm thiab. Txoj kev hauj lwm. Lub thaij nej tod ne tsis zoo nkauj los? Muaj lub koob ntawd. Koob saum no loob pab hau na. Koob cog no. Tau me ntsis tus tub hluas lawv tsav lub tsheb dhau. Tej zaum nws los nqa khoom xwb. Lawv mas phab nab ngas coob tiag tiag yom. Lub hav no phab nab ngas coob tshaj plaws. Sim lub hav tuaj coob li mas ntshe ntshaw ib lub hav loj no tiag tiag. Lub hav loj no npaum li kas lub qhab. No thiaj ua laib xwb. Hmoob ces muaj kiag tib tug tej lub pas dej zoo no los peb tsis paub ua tsi. Yog, yog kawg. Ua tsaug tau mloog kaj siab txoj nkauj no na, txoj nkauj ua tsaug yus niam thiab yus txiv yug yus los nyob hauv ntiaj teb no. Xis nkawd tseem tuaj tsis tau txog, tos xis nkawd tuaj txog los thaij xis nkawd txog. Tsoom me me no nej saib xwb na, nej mam tos saib txoj nkauj tes tes na. Tsam muab nej mloog tag nej tsis xav tos lawm. Tab sis wb noj qhaub poob teeb khim tsis paub noj, ntsev, muab cov kua toj tshem no. Nej kub no. Nws ua yam kuv ua na koj niam, koj ua koj tsis yog lawm. Ib tug hluas nkauj, ab yam, tsov tom xu siab. Twb muaj poj niam los saib koj mus ua niam yau tso. Xav tsis xav ua niam yau, tsuas xav yuav niam loj no. Leej twg thov thov hluas nkauj ko thiab. Ua. Koj niam kuv noj qab kawg mas. Qaib cov qhaub poob khawb nai kiag mas. Tag nrho cov no muaj txhua yam muaj tau tag nrho. Nqaij ntses rau tsis ho. Rau nqaij ntses thiab mas, do nqaij ntses rau kom nws yuav cov ntses yus hau ne. Twb pom lawv noj noj na. Txawv lawv tsis xis li muab tsis na. Koj nam ve no, koj theej nkauj. Qab txawv yom. Poob yam kuv poob as, ces yog niam as. Nws rau cov qhiav no ntxiv los twb rau cov no los? Cov no. Rau pas les ntxiv thiaj qab. Tso kiag tej pob tais rau lawv saib xwb. Koj tus ntawm ko. Tsis yog, nkawd caij tsheb ntawd. Nkawd caij tsheb, nkawd caij hlob kiag nkawd lub plas doj. Caij lus tub hais es. Tsis pas les ua luaj li. Twb yog pas les tsis pas les. Tsus cas les tsis txaus koj hais pas les pas les. Noj tias txawv txawv. Mus koom tais ntshiab si mus cov mij toj siab ha. Koj niam kuv saib lawv ua mas lawv. Koj tsis noj pas les los? Lawv tsis muaj ntsev los lawv muaj nab pas, muaj khoom zoo los. Yog muaj khoom zoo qhov twg na tuaj noj. Tej qhov pub no qab txawv txawv tsis xis li. Muaj npab nauj no, xav tuaj noj tej qab no. Peb tuaj theej nkauj na koj niam, peb tuaj theej nkauj, peb tuaj ib lub hab no, lawv muaj cov qhov pub no peb tuaj noj, rau ntsev los, rau ntsev los qab txawv txawv tsis xis. Noj nplog thiaj xis yom. Thiab qhov nplog xis nplog paub poob ne. Es cov tus no puas rau hauv na? Cov tus ko rau thiab pom. Cov tus no rau hauv tais na. Tsis pom. Koj niam, kuv saib lawv noj mas, lawv noj mas. Tsis paub noj li os. Tau mus tsev no tsis tau. Liab qhov Pepsi kuv. Ruam ruam ces txhob noj mog. Ruam, txawm yog ruam ruam thiaj xav sim kom paub no. Liab qhov Pepsi kuv. Ho, noj tsis no no. Ăn khiab mus ni koj au xaj thuaj. Ăn ni koj au xaj thuaj qhov pub no. Au loo thuaj qhov pub no. Txib nkaij ko, txib nkaij ko xaj. Xaj thuaj diam li. Nyob ntawm yus nyiam rau na, nyob ntawm yus nyiam rau, nyob koj nyiam rau ntses rau ntses, koj nyiam rau ntses rau qaib. Ci no rau tag nrho huv tais no ntag. Cov no rau rau no ces. Kab rau kuv muab nplaig nqos kiag paub hais lus li. Tab sis kuv tais qab qab hov. Kuv tais kuv qab qab hov. Hu los kuv mam qhia koj noj seb. Koj cia li sau ntawv peb rau qhia no xwb mas, lub sij hawm no kuv xov tooj tsis khoom os. Es cov nqaij qaib yus tseem muab ntshis ntshis rau hauv no thiab. Ho cov ntses no yeej muab rau hauv lub tais no thiab. Tso tso ces koj muab tis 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 kom nws tawg tawg hauv ko ne. Qab txawv txawv yom. Tawv qab txawv txawv kawg nkaus li, qhia nej cov paub ntawd. Kuj ntxim qab kawg thiab mas, ntsia kawg no ntxim qab kawg. Npaum li thiab maj nau thiab. Noj qhaub poob nab cim na ha. Koj cov, dancer no los nyob dab tsi no? Koj tias kuv cov dancer puas tau muaj tus hlub los koj saib koj nyuam qhuav ntawd Meskas no hais dab tsi? Tsis tau muaj, tus no tsis tau muaj. Tus no tseem yog hluas nkauj xauv xauv, xav nws puas xauv tab sis nws tseem yog hluas nkauj xwb. Nws kwv noj tau ntsej muag mas. Lwm npaj tuaj nws tsis xaj yam no li os. Lwm npaj tuaj. Rau nqaij qaib nqaij ntses rau txhua yam los muab rau xwb mas ntuj. Noj tag nrho txhua, rau tag nrho txhua yam no na. Qab txawv txawv yom. Nqaij qaib no qab no ces tsis noj yus, ces ho ntshis rau hauv na los. Koj yog cov coj no tsis qab. Noj qhov twg qhia kuv mus noj thiab. Noj tim xum na has pas na, nyob hauv Yees Cas no. Tej nqaij qaib no soj kuv tsis ntsib qhov nqaij rau hauv. Kuv noj dua. Ua cas tej nqaij no qab no ho tsis noj yus ho muab xyaw xyaw ne. Nyuam kwv cov xav mus Hmoob dawb vog li. Vag, ruam, ruam koj tes ruam no ces niam vag. Qab txawv txawv yom, kuv tsis xis. Ntshe ua siab noj ntses qhuav. Tsis xis. Qab kawg tsis xis. Noj ntses ntsw cauj. Peb no ces noj tov twm, noj tov twm qhuav. Nej cov zaub hlab ko ntxim qab kawg, noj hlab ntsw cauj phiaj ko. Peb cov Hmoob ces cov zaub tsawg ces peb cia muab ntsw txob noj. Cas lawv cov lawv muab xyaw ub xyaw no ntau ntau yam no tsis qab. Nyob zoo nyuam yaus, kuv nyob Meskas teb. Nyob zoo na. Lawv tsuag na. Ua li ces coj koj tuaj tiag. Ab, lab suab cua ib nyuag txiv yam. Koj hais tias suab cua hab ntab mus yuav txiv no. Ua, tsis tau nrog luag pw lawm sim maj mus yuav txiv. Tseem xav tias los xuj no ces koj yuav cov khaub ncaws zoo nraug no. Tuaj xub mas kom yuav peb cov khaub ncaws zoo nraug no los yuav tuaj ntsib neb ha. Ua li kom zoo zoo zaj dab neeg ib yam. Tseem cia siab ntsoov ho tiam sis yuav txiv ua cas no. Noj qab tshaj. Ces noj no rov qab dua. Noj nqaij. Cov nqaij yeej qab qab. Kuv hais qhov poob. Pog Vam. Ib co khaub ncaws. Niam laus, nej yuav ib co khaub ncaws nyob. Koj niam, muab kuv tau ua ib daim paj paj kas xaj khoom kuv tab hu rau Hmoob Mais no. Nej cov khaub ncaws nyob li cas, nkauj li es kuv nyiam. Nyob tsis hais tim Meskas mas wb tim Nplog na. Koj tsis txawj los ces, koj tsis txawj los ces wb mus lawm, mus zoo neb os mog. Ua neb lub neej kom zoo mas nyob tom qab saib neb mas ntsia neb ua neej os. Twb kom tsis coj nkawd mus ua ntej mam li mus ne. Twb kom tsis coj. Kav tsij khiav mus yuav txiv mam li ua kom neb khib tom qab. Tsiab mus yuav txiv lab twb muab tus txiv tua pov tseg. Paj nkawd tus npawb tus twg twb tsis laib paj nkawd li npawb ne. Rov qab hu noog paj ko. Tsuag nkawd yuav xa khoom nkawd tsis muab. Es muab kuv lub hu kiag seb tus npawb tus twg xwb. Nkawd twb tawm mus xa khoom tam sim no na. Koj niam. Los txog ntua tsis tau txog yus ntshe los txog ntshe twb muab cav xa tas koj niam. Txhua no tas ces ob hnub 30 ua los kom ntau ntau. 30 ces qab los kom ntau zog thiaj. Peb phav tsib phav. Los txog kawg tab sis los txog ntawd muab xa mus. Ne, txhob tuaj hais ua hais no. Txhob tuaj hais ua hais no li ko es. Txhob tuaj hais ua hais no ko, neb ob tug txiv muab kuv tau kev os. Khwb. Txhob thab lab os, lab wb tuaj no wb ob leeg xwb. Tab sis koj lub hu xis, koj lub ntawd txiv hauv.